إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou gete an zeneral, ser frer, dan bann verse, bann soura ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel dan Makka, ou pou trouv li ena relasion avek krwayans, lafwa, iman enn dimoun. Bann verse, bann soura ki desann dan Madina, li pou ena relasion avek bann lalwa. Kifer? Parski tan ki ankor dan Makka, bann sahaba ki fek konn Lislam, kan zot konn bann pilie de iman, form zot lafwa, sa pou fer zot vinn enn personn ki zot konpran ladiferans ant dounia ek axirat. E sa, li bien inportan. Kone, la nou pe viv, nou'nn fini pas lor de etap. Enn dan vant nou mama, ek deziem, nou lor later. Res enn trwaziem, dan barzakh, e katriem, dan axirat. Sa se bann etap ki enn dimoun pase. Apartir de la, sa de ki pe vinn devan nou la, li pou depann lor sa ki nou pe fer aster la. Me selman, tou depann lor konbien konviksion mo ena, konbien sertitid mo ena lor sa ki pe vinn apre la, konpare ar sa ki mo ete aster la. Tou depann lor la. Ki nou pe rod dir, kone letan ou get lavi, nou tou pou dir, enn zour bizin mor kite ale, non? Li vre. Tou dimoun kone sa. Kisannla pa kone li pou mor la? Me selman, o fon de sa ki nou'nn dir, enn zour bizin kite ale la, nou'nn konpran vreman ki nou'nn dir la? Vedir tou sa ki mo pe fer pou mo gagn lor later la, dounia la, enn zour mo pou kit li sa. Si mo pa'nn bien konpran li, nou dir li dan enn lot fason. Vedir tou sa zefor ki mo pe fer la, dan vid alor. Dan vid. Abe, si mo bizin kit li. Apart bann kiksoz ki inportan, ki mo'nn bizin, parski li sou mo responsabilite, parski li ed mwa dan mo lavi. Enn lexanp, mo ti bizin lakaz. Ok, mo'nn resi gagn lakaz. Mo'nn gagn later, mo'nn gagn lakaz. Mo pe rod enn deziem later aster. Ale travay. Travay, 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 travay. Fini gagn deziem later. Al gagn lokazion. Konbien lokazion ankor to gagne twa? Konbien lokazion nou gagne koumsa? Mo pa ti ena nanye, alhamdulillah, Allah inn fer faver lor mwa, mo'nn resi aste enn ti loto. Konbien manm fami to ena? Trwa. Ena enn plas vid tou la. Loto la bon, loto la bon, roule. Answit, anvi sanz loto. Nou gagn drwa. Me selman o detriman de kwa to pou sanz loto la? De konbien kiksoz ki ti obligatwar lor mwa, mo aksepte sakrifie pou mo resi gagn bon loto la. Kone sa ki mo pa resi rann mwa kont? Se pa mark mont dan mo lame ki inportan. Se sa ler ki li done la, sa, hein? Mont la, ki mark li ete? Si li donn mwa 5 minit retar, mo rant dan masjid an retar, li. Kanmem li mark. Sa ki mo pa resi konpran, masinn ki mo roule, loto ki mo roule, li pou amenn mwa mem plas selman. Mo sot boner, lakoz li roul dousman, mo sot tar, mo roul vit, me pe al enn sel destinasion la. Demin ou vwayaze, ou dan lekonomi, ou dan biznes, ou dan first class, tou pe al enn sel destinasion, hein? Vedir pa sa ki mo pe panse de nou ki pou sanz kiksoz la. Kiksoz la, li reste, li pa pou sanze li. To pe al enn sel destinasion, ena enn sel ler. Li pa kapav donn twa enn ler pli spesial, li. Parey koumsa mem. Dan lavi, konbien lakaz mo bizin? Dan lavi, konbien loto mo bizin? Konbien mont, konbien linz mo bizin? Be si mo'nn fini gagn sa, ki mo pou bizin ankor? Sa bann anplis ki mo rode la, mo pou bizin sakrifie sertenn kiksoz pou mo resi gagn sa. Sa bann ki mo pou sakrifie la, ser frer, si li vinn o detriman de mo din, vedir mo pou bizin fer overtime, mo rat namaz. Mo pou bizin aksepte enn travay haram, mo pou bizin al travay dan enn plas haram, zis pou resi gagn sa, sa ki nou pe dir, enn ti kas anplis, non? Enn ti kas anplis. Kifer to bizin enn ti kas anplis? Letan mo fini gagn mo deziem later, mo fini gagn mo deziem, mo deziem, mo deziem, ou trouv mwa net gagn malad, mo kit dunya. Vedir tou sa zefor ki mo'nn fer la la, sa kiksoz ki mo'nn aste la, mo kit tou la mem, mo'nn ale. Ok, ki mo pran avek mwa, mo ale aster? Ki mo pran? Ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler. Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a. Enn dimoun, enn insan, li pa pou gagn exsepte zefor ki li'nn fer. Pa rezilta, exsepte zefor ki li'nn fer. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Zot tou pou trouv sa zefor ki li'nn fer la. Thumma yujzahul jaza'al awfa. Answit pou donn li so rekonpans. Donk, de la zis pou azordi, nou get ki zefor nou'nn fer, dan ki aksion, dan ki direksion. Nou get enn kout ki zefor nou'nn fer. Pran li lor bon kote. Ki zefor mo'nn fer pou mo vinn djouma dan ler? Pa reponn ou, hein? Sakenn get pou li la. Ki zefor mo'nn fer pou mo resi lir enn tigit Koran zordi? Ki zefor mo'nn fer pou mo resi donn sa, pou mo resi, tou sa bann bon aksion la, pou mo resi fer sa? Ki zefor mo'nn fer? Anmemtan aster, get lot kote. Sa ki nou apel dezobeisans, sitan li'nn vinn fasil dan mwa, mo pena gran zefor pou fer sa, frer. Mo pena gran zefor pou fer sa. Sitan li vinn fasil dan mwa aster. Letan nou pran toulede, nou met ansam, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou? Li dir nou, twa to pe gete, to'nn fer, to pa'nn fer, to'nn fer, to'nn resi, to pa'nn resi. Be, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Selwi ki fer enn atom, selwi ki fer enn lapousier de bonn aksion, sa zour la li pou trouv li. Li pa aret lamem selman. E li dir, ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. E selwi ki fer enn atom de shar, de move aksion, li pou trouv li sa zour la. Letan nou get sa de ayat la, bann savan amenn li samem ayat pli zis ki ena dan Koran. Tou ayat, tou parol Allah, se bann parol zis. Me kan pe dir nou zis isi, lor nou insan. Parski zis sa ki nou'nn fer, pran depi pli tipti ki ete, to pou trouv li sa zour la. Ki li swa bon oubien move. Me ki pli zis ki sa aster? Apartir de la, ser frer, nou bizin kone ki nou aksion diviz an trwa. Nou aksion diviz an trwa, sa ki nou pou trouve la. Ena enn, sa ki lamazorite de ka nou tande, se aksion ki nou fer avek nou manm lekor, avek nou lame, avek nou lipie, avek nou lizie, avek sa, sa ki li paret kler. Deziem, se bann aksion ki nou fer avek nou labous, sa ki nou apel bann parol. Enn deziem sa. Parski ena dimoun kapav bouze, me selman si avek so parol li kapav fer namaz. Ena dimoun li kapav bouze, me selman li manze, li fer so sehri, li gard so roza. Pa lakoz li ena enn andikap, li pa bouze, ibadat la pa vinn obligatwar lor li, non. To labous fonksione, twa. Bann aksion ki nou fer avek nou labous, bann bon parol, bann konsey, bann lektir Koran, tousala sort depi labous sa. Sa kont segon sa. Enn deziem parti sa. E trwaziem, ofet, li pli inportan, se aksion ki nou fer avek nou leker. Leker fer aksion, wi. Lasinserite kot trouve? Konfians kot trouve? Lespwar dan Allah kot trouve? Sertitid kot trouve? Kontan lakoz Allah kot trouve? Sa trouv dan leker, frer. Nou pran lexanp aster. Mo ena enn personn, enn kamarad, zot tou kan get mwa, mo bien pros ar li, dir, "Me, kouma to konn li, ha? Mo trouv zot ansam." Te, mo eta ansam, mo kontan li. Ok. Sa ki to'nn dir avek dimoun sa. Me selman dan tribinal kot Allah, sa kontan la pou revinn devan twa. To'nn kontan li lakoz kisannla? Lakoz Allah, li rant dan seksion bonn aksion lerla. Ofet, mo'nn kontan li parski mo tann dir enn tipe frike. To'nn kontan li lakoz dounia, li rant dan kote pa bon la, aster. Koumsa ki sa pase la. Tou kiksoz ki vinn dan to leker, eski to'nn fer li lakoz Allah? Lerla li divize. Lerla li pou vinn dan to bann aksion datom, sa ki bon oubien sa ki move. Ou tann mwa pe koze, ou pe zis tande ou. Ou zis pe tande. Zour kiyama, sa parol ki mo'nn dir la pou revini. Me selman lakoz kisannla to'nn dir sa? Pou dimoun tande, be li rant dan move. Si to'nn dir sa lakoz Allah, lerla li rant dan kote bon. Tou nou aksion ale koumsa la, frer. Tou nou aksion, se noumem ki desid so destinasion. Dimoun pa pou konn nanye li. Demin, ou kapav vinn trouv mwa, inn al fer Oumra, inn al fer Hajj. Letan mo retourne, tou dimoun kontan, mashallah, ou'nn fer Hajj, Allah aksepte ou. Alhamdulillah, wi, wi. Me selman dan tribinal Allah, kan pou met mo Hajj devan mwa, me kifer to ti al fer Hajj? Pou al trouve, parski mo'nn anvi mwa premie Haji dan lafami. Mo'nn al fer sa pou dimoun kriye mwa Haji. Tou sa aksion la revini la, frer. Donk, pou ena zis de plas ki sa pou ale. Swa dan kote bon, swa dan kote move. Deziem kiksoz ki vinn avek nou konsernan nou bann aksion, ena enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "At-taibu mina dhanbi kaman la dhanba lah." Enn selwi ki repantir depi enn pese, koumadir zame li'nn fer sa pese la. Lakestion ki poze, si enn personn inn demann Allah pardon pou so bann pese, eski zour Qiyama li pou bizin repas lor la? Kone, pena enn dimoun ki pou kapav dir zame li fer pese la. Ofir e amezir li aprann, li koumans amenn bann sanzman, li regrete sa ki li'nn fer. Aster ou pe al dir mwa la, mo ena pou retourn lor la. Ena parmi bann savan ki dir, wi, pou bizin repas lor la. Bazan lor kwa? Bazan lor ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Iqra kitabak, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Lir to liv tomem. Azordi, li sifi tomem kom enn ziz pou tomem, kom enn kikenn pou fer so kont. De la, sa dimoun la koumans lir depi li finn atenn laz piberte. Li lir, li lir, li lir, li vini. Ziska ki li ariv, "Oh Allah, mo'nn dimann twa pardon, mo'nn fer tel bonn aksion, mo ti al fer Oumra, mo ti al fer Hajj, mo'nn resit Tekaf, mo'nn." De la ki Allah dir li, "Wi, mo'nn pardonn twa, kontigne." Me selman li pou bizin relir li selman. Me samem ase. Samem ase. Ou kone kan ou'nn fer enn erer, letan ou prezant lakour, kone ki premie kiksoz pase la? Vedir, isie retrape, tel zour, tel dat, tel dat, inn trouv. Ou kone konbien dimoun ki pa ti la, pe koumans tande ki ou'nn fer la? Pou cut short ki ou fer? Ok, wi, mo aksepte. Mo pa anvi bann la tande ki mo'nn fer. Pey lamann enn lot la, hein? Kondanasion enn lot. Me zis redir, relir a ot vwa, fer bann dimoun ki pa kone ki mo'nn fer, fer zot tann sa. Aret la mem. Letan ou gete konbien dimoun ena dan lakour la, ou le 50 dimoun? Isi nou pe koz pran depi Adam alayhi salam pou vinn ziska sa dernie dimoun ki vinn dan later la. Tou la la. Tou la, frer. Nou pe bizin lir nou liv. La ki bann la pou al konn nou kat verite ki nou ti ete lor later. Me kouma ou fer sa la? Me deziem parol ki bann savan amene, e samem ki pli boukou savan dir nou, nou pran sa lopinion la, se ki enn personn kan demann Allah pardon sinserman, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou poz li okenn kestion lor la. Ki pli bon ki sa, frer? Ki pli bon ki sa? Pou fer erer la, inn fini fer. Pou santi kilpabilite la, nou santi. Me selman, kan nou lev lame, nou demann li pardon, sa leker la vreman ti sinser kan pe demann li pardon. Vreman, ou dire, "Wallah, fer mwa pa retrouv sa." Bazan lor kwa aster bann savan la amenn li? bazan lor doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou lir dan Laylatul Qadr. Alhamdulillah, nou konn doua la. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Get bien ki mo finn servi, al-afw, pa ghafour. Ghafour vedir le pardoner. Afw, se kwa? Al-afw, se enn kiksoz ki ou fer, li kit tras. Lexanp ki nou servi, fer koumadir kan ou pe mars lor disab. Ou fini marse, ou ariv laba ou. Apre ou dir, ale, mwa apre marse ankor. To kapav pa pou remarse, me to vini kit to tras lor disab la, wi, non? Se pou sa dan hadith hijra le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Asma radiyallahu anha, sel ki ti pe amenn manze pou so papa ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Jabal Thawr, letan li marse pou li vinn kit manze dan aswar, li servi bann fey tam alaryer de li. Ki li fer? Li efas so bann pa kan li pe marse, pou ki demin gramatin bann la pa trouv pa lor dezer. Verb ki servi dan sa hadith la, servi lemo ya'fu. Ofet, kan nou pe demann Allah pardon dan lemwa Ramadan, pli presizeman dan Laylatul Qadr, nou pe demann li pa pardon pou pese la, me pardon pou pese la avek bann lefe, bann konsekans ki ena. Sa ki nou pa arive realize, frer. Tou pese, pese. Me ki konsekans li kapav ena lor nou lavi, nou pa pou kone zame sa. Ou kone ki apel konsekans enn pese? Mazinn sa lexanp la touletan. Ki Allah protez nou. Demin, enn garson, enn tifi komet zina. Dan laksion de zina, al gagn zanfan. Gagn zanfan la, apre sa de la mem fer nika. Zot regrete, zot demann Allah pardon. Zot al fer hajj. Allah pou pardonn zot, wi, non? Allah pardonn zot. Me zanfan la, touletan pou res divan zot, wi, non? Kan zot get zanfan la, ki zot pou mazine? Sa konsekans pese la, sa. Zot bizin viv avek sa aster, wi, non? Pourtan, zot fini demann Allah pardon. Zot al fer hajj. Allah pou pardonn zot, wi, non? Allah pou pardonn zot. Me konsekans pese, se kwa? To bizin kontign trouv sa zanfan la ziska to mor aster. Kone kot li vinn difisil, frer? Kan demin sa paran la finn ariv enn laz bien avanse, zot pre pou kit dunya, zanfan la vinn avek li, "Ma, pa, be kifer mo pena mem surnom avek li?" Kouma ou pou al dir sa zanfan la, papa inn komet zina, inn gagn twa? Nou pou bizin viv avek selman, wi, non? Sa apel sa konsekans pese, frer. Enn deziem lexanp. Nou kone dan lalwa din, kan enn kikenn kokin, ki nou fer? Koup so lame. Vedir dapre bann kondision, hein. Fer koumadir inn gagn enn dimoun inn kokin. Koup so lame. Letan koup so lame, zour Qiyama, Allah pa pou repoz kestion lor la. Me selman li pou bizin viv avek ki ete aster? Avek enn sel lame li viv la. Ziska kan? Pou 2 an, hein? Pou 3 an? Ziska li mor, li viv avek enn sel lame, wi, non? Pourtan, li pa'nn fini demann Allah pardon ankor. Allah pa'nn pardonn li ankor. Me selman konsekans de pese ki to'nn fer, to bizin viv avek sa, wi, non? Sa so gravite, frer. Sa ki nou pa arive realize. Enn pese, inn dir nou pa fer sa, zis vreman pa fer li. Parski konsekans ki li kapav fer lor enn dimoun, pa neseser li fer parey lor enn lot dimoun. Lor lot dimoun, li kapav vinn pli grav. Kone kifer nou pe bizin dir sa la? Parski rezonnman ki vini, me konbien dimoun fer sa? Ki ena so mama fer sa? Pa neseser pou twa ek pou li parey. Pa neseser pou twa avek pou li parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, larogans, depi enn dimoun pov, li pli grav ki larogans depi enn dimoun ki ris. Kifer Leprofet dir nou sa? Larogans dan limem, li deza enn move aksion. Me selman kan li vinn depi enn dimoun ris, nou kapav dir, "E get so kas ki fer li, hein? Fer li pa tous later." Sannla la, li deza pov. Me dan ki to pe fer gran nwar? Pa ve dir pou ris la gagn drwa la, hein? Be omwin, li ena enn rezon, be twa. Dan mem hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, parmi bann pese grav, enn gran dimoun ki komet zina. Pa ve dir enn zenes bizin komet la, hein? Me selman to'nn ariv 60 an, to ankor ena sa bann kalite malad la dan twa. Be to sitiasion bien grav. Pa ve dir ki zenes pa mor, me 60 an, frer, ki reste pou li ale la? To ankor pe viv dan lavi zina. Konpare ar sa zenes la, kisannla ki pli grav divan la? Li pa kapav dir, be, konbien dimoun pe komet zina, be, zame. So konsekans lor enn lot pa neseser li parey pou enn lot dimoun. Donk, fodre nou sanz sa persepsion la. Mo pese, mo pa kapav konpar li avek sa ki tou dimoun pe fer. Mo pa kone ki konsekans sa kapav fer lor mwa. Donk, de la ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, selwi ki fer enn bonn aksion, li pou trouv li. Li pou trouv li ek tou so konsekans ki ena amene, hein? Kone demin ou kapav, ou'nn zis donn enn konsey. E mo ti kontan, ou dire fer sa la. Letan ou'nn donn sa lide la, ou'nn zis donn lide ou. Bann la inn pran sa o serye, bann la vremem, letan inn aranz sa, bann lezot inn gete, koumans fer parey dan zot lakaz. Zour Qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa parol ki ou'nn dir la la, kone ki Allah amene? Li amenn tou sa dimoun ki'nn swiv ou dan bonn aksion la. Met tou sa la lor ou kont. Ey la. Lakoz sa, li koumans par pli tipti la, frer. Parski kan il s'agit de pli gro la, kone pou amenn li alor. Pa gagn traka ou, fer zis bonn aksion. E konbien inn dakor, konbien i pe fer parey? Pa bizin to gagn traka la, twa. Twa, to bizin gagn traka, zis fer bonn aksion. Allah pa pou kokin twa lor rekonpans. Lot kote laba, pir kan to fer enn pese selman. Pir kan to fer enn pese. Parski to pe kapav pe get sa, enn sel pese mo'nn fer mo tousel. Ki konsekans li kapav ena? Nou pa pou kone, frer. E nou terminn lor la, lor ki ete, lor konsekans de enn move aksion, san ki nou rann nou kont. Afin ki nou al konpran kan pe dir nou pou prezant enn move aksion devan nou, nou pa krwar, me enn pese Allah pardonn, kapav ena enn konsekans boukou pli gran ki sa enn pese ki mo'nn fer la. Konsekans enn lot kiksoz sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ma min nafsin", pena okenn dimoun, "yuqtalu zulman", ki et tie san okenn rezon. Vedir sa ki nou apel fer krim. "Illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha." Exsepte ki lor premie garson Adam alayhi salam, li ena enn par dan sa krim la. Kone de zour de sela, enn garson inn touy enn tifi 24 an, Banbou la. Ou krwar li konn Adam alayhi salam so garson? Ou krwar li atann Adam alayhi salam so garson inn touy enn lot? Me selman, lefe ki to'nn fer enn krim la, dan nou ti lil la, Adam alayhi salam so garson ena enn par ladan. Kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Li annahu awwala man sanna al-qatl." Parski limem premie ki'nn fer krim lor later. Li'nn touy konbien dimoun li? Enn sel. Lefe ki lezot inn koumans swiv li, li gagn par la. Ki pli for la? Krim ki li'nn fer la oubien konsekans krim ki li'nn fer la? Get so konsekans, frer. Get so konsekans. Nou pe koz kisannla so garson la? Adam alayhi salam so garson. Parfwa nou pa realiz sa pwin la. Demin mwa imam, maryaz kot mwa, mo met lorkes. Mo fer mehndi. Ziska 11 er diswar, pim, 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 pim. Enn fwa maryaz, non, konbien fwa? Ok. To pe konn sel pese la, twa. Letan ou ki pran lexanp, me si imam inn fer sa, ta, aster tou sa dimoun la vinn lor mo kont, wi, non? Ou konpran ki konsekans pese aster? Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala koumans par pli tipti la. Pou nou al realiz, si pli tipti la inn amene, me sa ki pli gran la ki pou arive. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, dan enn de bann soura ki nou konn par ker, me selman reflesi lor konsekans de so signifikasion, kan li pe dir nou, selwi ki fer enn atom de bonn aksion, sa zour la li pou trouv li. E selwi ki fer enn atom de pese, sa zour la li pou trouv li. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.